Менди, амыргын-на, эргим тыва чонум. Бо хүн база ээлчеглиг көргүзүүвүстү «Чон аразында кижи» деп дамчыдылганы уламчылаарын чөпшээреп көрүңер. Бо удаада «Чон аразында кижи» деп дамчыдылганың кол аалчызы мында аалдап чедип келген. Ол кым дизе, мен силерге таныштырып каап көрейн. Тыва Республиканың улустуң чурукчузу, Моолдуң уран чүүлдүң хүндүткелдиг ажылдакчызы деп демдектиң эдилекчизи, Тываның национал театрының кол чурукчузу Начын Шалык Кара-оолович мында аалдап чедип келген. Бөгүн аалдап чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, Кара-оолович. Силерге четтирген чарааныңар дээш. Бистиң бо дамчыдылганың ам кол утказы болза ам «Чон аразында кижи». Силерге таныштырып, чугаалап көрейн. Маа болза ажык чугааны кылып, силерниң ажыл-ижиңер болгаш амы-хууда амыдырал-чуртталгаңар дугайында бичии сүмележип, чугаалажып көрээлиңер. Бистиң ам бо дамчыдылгада болза ам черле чаңчыл, дүрүм бар, бир дугаар айтырыым болза шак бо мындыг болуп турар. Силерниң кайы черниң, Тыва Республиканың кайы булуңунга, кайы тайга-сынның болгаштың арга черниң, эзиниң хову черин, кайы черге төрүттүнгенин биске тайылбырлап берип көрүңерем. Оон ыңай каш ажы-төлдүг силер, уйнууңар, ада-иеңер кайы база булуңга төрүттүнген, чер-чуртуңарны биске тайылбырлап, бистиң бо чонга чугаалап берип көрүңерем. Эки хүннүң мендизи-биле. Ынчап кээрге мен Улуг-Хем кожууннуң Арыг-Бажы, Үш-Мөөрүк тайгазының эдээнге төрүттүнген. Чер-чуртум бо, ам 4 класска чедир өөренгештиң болза, улаштыр 8 класска чедир болза, Арыг Торгалыынга өөренип чурттап чораан мен. Ада-иемниң ажылының аайы кайызы-даа башкылар. Ындыг улус турган, ам бо 19 чылда үдээн мен өске оранче. Оон Кызыл-Мажалыктың болза ам 9 классты дооскаштың болза, уран чүүл школазын дооскаш, Кызылдың уран чүүл училищезинге кирип алган мындыг кижи мен. Оон мындыг айтырыг бар. Уран чүүлдүң училищезин дооскаштың, улаштыр оңай оон бедик дээди эртемниң кайы талазынче өөренип кирген силер улаштыр? Ийе, бо Кызылдың университеттиң орус дыл, литература заочно бо өөредилге-ле дооскан мен. Ында база орус дыл эртеми азы чүү, кандыг эртемни дооскан? Ийе, орус дыл биле литература, орус литература. Харын ам даштыкы литература, орус литератураның колдуунда мындыг боор. Ам чурукчу кижиге ыяап-ла шала ындыг төөгүлүг, бижимелдиг литература херек болуп турар шээй. Ийе, ам уран чүүл ажылдакчызынга ам база бир кол эртемнерниң болза бирээзи литература деп санаар мен. Мында ам ол тыва литература, орус литература, делегей чергелиг литература, өске чоннарның болза моон ам сонуургал турар болза эки, бир сонуургал турбас болза, моон ам литература дээрге-ле культураның өзээ болур мындыг, ынча деп бодап тур мен. Ам өгбеңер, аваңар, ачаңарның чер-чурту база Улуг-Хемден бе? Авамның чурту болза ам Улуг-Хем чурттуг, ийе, кезек ховалыглар. Ам-даа кезек саттар, адыг-түлүштер, ам кымны чок дээр ам. Ол өгбелер. Ачамның чурту болза ам Тес-Хемниң болза Овшунаа чурттуг, камбы кижиниң оглу, кырган-ачам репрессияга таварышкаш, биеэзи өлүп чораан. Оон болза ам Улуг-Хем кожууннуң болза Демир-Суг деп черге шөлүттүрген, ол ам дуу ол Бүрбүнүң чурту дийин. Бүрбүнүң чурту, улуг чогаалчывыс ам орта шөлүттүрген турган. Ам-даа дыка солун төөгүлер бар. Аныяамда дыңнап турган мен ол улустуң, ол чер улустуң чугааларын, эмнеп, домнап турганын, улусту ам төвүт эмнелгениң аңгы-аңгы аргаларын ажыглап тургаш, эмнеп турган. Ындыг ачам. Авамның ачазы болза мана бөдүүн арат чораан, 40 харааш тургаш чок болган. Долгандыр аалдар болза ол адыг-түлүштер, ол кезек аймактар, ол Хайыракан чалдыр бо. Шупту репрессияга таварышкан турган, ам ол кырган-ачам база ол өскүс арткан аалдың ажы-төлүнде аар ажылын кылып, база ынчап дузалажып чорааш, база авамның чугаазы база эртежик чок болган ындыг кижи. Ам бо силер ам чурукчу кылдыр чаяаттынган-дыр силер бойдустан. Ам силерниң ол талаңардан, өг-бүлеңер, ол ада-иеңерниң ажы-төлүнден чүгле чаңгыс силер чурукчу болуп туруңар ол бе? Ийе, харын ам чурукчу мен болган мен, химия дуңмам база Алма-Атаның база уран чүүл училищезин дооскан, ол ам мөңгүн демир дээш-ле ам дарган кижи-ле, ажыы-биле чугаалаарга, ону дооскан. Ынчалза-даа бодунуң өг-бүлезиниң аайы-биле база ам анаа ажылдап-чурттап чоруур. Ам улгады бергештиң сегирип аар ийик бе деп база күзел бар. Ам анаа кырган өгбелеримниң аразында база ам дарганнар чораан, ам даараныкчылар чораан, ам тыва кижи бүрүзүнүң ам касканап турган-ла, яб-ла, чүге дээрге бурунгу тыва дээрге ам шупту боду кеттинер, боду ам шупту чүвени боду кылыр, боду дарганнаар, боду согар ам. Мындыг кижилер турган аан, шупту чүвени ам боттары кылыр ам. Согааш бала-даа база, деспи-даа база боттары кылыр ам, магазин-балгат бар эвес. Белен садып аар ам. Ынчап кээрге эзер-чүген дээштиң ам шуптузун боттары кылыр ам, кедер ам. Өгнү-даа база боттары кылыр, ынчап кээрге ам шупту шевер, алдын холдуг кижилер чурттап чораан ындыг-дыр. Оон мындыг айтырыг бар, Кара-оолович. Театрга мен ажылдап, амыдырап, театрның чурукчузунга, театрларга шии салыр, ылаңгыя солун көрүлделерни кылыр кылдыр мен ам аңаа ажылдаар мен дээш, ынчаар өөренип турган силер бе? Чок, мен шуут театрга ажылдаар деп черле бодавайн чораан мен. Мен ам археолог, архитектор, мындыг ажыл специальностьтар сонуургаар турган мен. Бажың тудар, доо бир ындыг аңгы чүве кылыр дээш, ындыг архитектура ындыг ажыл. Архитектор ам бажың чогаадыр, шыяр, белеткээр, тудар, бодалдарын, идеяларын база көрүп, дыка сонуургалдыг турган мен ам. Ол үеде база Свердловскиже база направление алгаш, чоруур деп турумда, шеригже апарган. Ташкенттиң архитектурный институдунче база кирип турган мен ам шаанда, Совет Эвилели турар үеде. Чеде бээримге, мында эжим оол бар. Ол эжим болза будап каапкан. Ынчан бир дугаар театр деп чүвени ол кижи чугаалай келген. Мында ам театр болза ам, театр уран чүүлүнүң база дээди өөредилге чери бар. Ынчап кээрге сен ол черже өөренип кирип көрем деп, ол база ындыг мерген угаанныг эштиг чораан мен. Ам ынаар кирер бе дээштиң, будалгаштың база архитектура уттундурган. Мындыг кижи. Театр ол хире күштүг болган ол янам. А театрның уран чүүлү болза ам, билир бис, мен база ында ажылдап, амыдырап-чурттап чоруур кижиниң бирээзи-ле болгай мен. Силерни ам кончуг эки билир мен. Уран чүүлдүң болгаштың анаа амыдыралдың чурукчулары-биле театр иштинде чурукчулар ылгалы бар болуп турар бе, кандыгыл? Ийе, ылгалы бар. Ылгалы бар. А ылгалы кандыг болур? Ам бир чижектен чугаалаайн, ам ол ам кезек 90 чылдарда болза, чурукчулар четишпес турган аан. Ынчан ам Валерий Павлович Шульга турган, Минаев, Юрий Минаев Николаевич турган. А мен чаа-ла эгелеп турган мен. Ынчап кээрге тыва чурукчуларны болза көдүрерниң аргазы, оларны сонуургадырының аргазы Алексей Кара-оолович Ооржак болза, ынчан ам Москваны дооскан болза, Суриков дооскан, Урзук Леонид, Самия Вячеславовичилерни болза ажылче чалап кээп, театрга ажылдап көрүңерем деп мындыг ажыл чоруткан турганын сонуургадып. Ам Суван-оол Олегти-даа сактыр мен, кээп чугаалажып турганнар, ам-даа чүге ийик, сонуургавайн барганнар. Мынчалдыр-ла ол эвээш, ынчан ам дыка хөй шиилер салыр турган бис, билир-ле сен, чылда 12 премьера турган. Ындыг ай санында салыр турган бис, чүге дээрге ийи труппа турган. Билир сен, орус труппа турган, тыва труппа турган, шупту план салаанныг турган. Ынчап кээрге орус труппа база шиилерлиг, тыва труппа база шиилерлиг. Ынчап кээрге бис ам бо мастерская, театрның мастерскаязынга база ажылдап турган бис. Ынчан болза улуг аксакалдар база ам Эрес Мунзук, та билир сен, ам база чок болган, аныяк тургаш. Оон ам Николай Даван-оол Столяр, ол ам Дус-Дагның Торгалыгдан кижи, кончуг чечен-мерген. Черле анаа эвес кижилер ажылдап турган. Каң-оол Дагаланов, билир сен, оон директорлап турган болза, кончуг кижизиг. База орта болза бисти удуртуп турган ол мастерскаяны болза, оон ам мээң чаңгыс курсум Ондар-оол Урлан ажылдап турган бис. Ынчап кээрге 12 шииден аңгыда гастрольдаар шиилерни база аңгы кылып турган болур ийин. Ол гастрольный варианты дээр, гастрольдаар шииниң аңгы ол ам, чүге дээрге көдээ клубтарны билир-ле сен, аңгы-аңгы хемчээлдери, бичежек бо хире-даа болуп болур, ам оон улуг-даа, кайы хире-даа болуп болур. Оозундан ирги бе, ынчангаш гастрольный аңгы болза, кожууннар кезиир болза, аңгы декорацияны база кылып турган бис. Ынчап кээрге 24 шиини кылып турган болуп тур. Айтырыывыс бо шакта мындыг бир айтырыг бар, Кара-оолович. Дем харыыладыңар, театр-биле театрның чурукчузу-биле анаа амыдыралда боттарының база уран чүүлче дөмей-ле, ынчалза-даа аңгы чурукчуларның ылгалы бар деп чугааладыңар. А ынчалза-даа болза, мен ам кончуг эки билир мен, театрда кол чурукчу кылдыр ажылдап турар болгай силер. Театрның база ол солун-шиилер, көргүзүглерниң хамык ол чонга караа көскү болза, бистиң бо сцена кырын чарашсыдып кылып турар болгай силер. Идик-хептиң көрүжү, идик-хептиң, актёрларның канчаар кеттинип алырының хевинден бээр харыылап турар болганыңарда, силер ам бо амгы үеде база дакпырлап, театр ойнаар кыстар-биле база кады ажылдап турар болгай силер-ле. Ам ол театр ойнаар кыстарның аңаа чурукчулап, ол улустарга шии салырга, бо бистиң бо Тыва национал театрның кылып турар шиилеринден ылгалы бар болур-дур бе? Ийе, ам черле бар ылгалы, чүге дээрге ам ол кижилер, актёрлар ам, кижилер ам, мына куклалар ам. Эш куклалар-биле ажылдаары барза, бир нарын, берге, солун, бир арын ажыттынган турган ам чалаарга, чүге дээрге кукла талазы-биле чурукчуларның чогундан ам театр чурукчузу дээш чалаан турган. Чалаарга, баштайгы шиилерин ам кады режиссёрлар арай сүмележип тургаш, ам Светлана Ак-Ондар Белова ам кол режиссёрлап турган. Кады болза ам ол шиилерни үргүлчү сайгарып ажылдап турган бис. Чүге дээрге куклага кылып турар болган соонда, куклага чагыртып, дыка солун. Анда ам кижи ышкаш шимчээшкини, мага-боду аңгы-ла болур. Ийе. Дыка берге турган, хөй номчуттунуп, хөй шиңгээдип, хөй фестивальдар барып, хөй чурукчулар-биле ужуражып, чугаа-соот кылып, музейлер кезип, кукла талазы-биле бот өөредилге-биле төнчү чок база-ла өөренип, ону шиңгээдип ап, чүге мындыг чүвел деп, чүгле мынчалдыр ажылдап чурттаар апаар, ам анаа-ла ажылдаары берге. Ам бо-даа ам бистиң болза ам Андрей Кара-Сал болза ам Ленинградтың болза театр академиязын дооскан, билир сен, ам ажылдай берген, талантылыг, кончуг аныяк чурукчу-дур. Санкт-Петербургтуң болза ам ийи кижи болза технолог-художниктерин дооскаштың болза ам, ол Санкт-Петербургта артып калган бирээзи ам Кежик Саая болза ам кончуг эки ажылдап турар, ында ам Немений театрында болза ам заведующий постановочной части дээрге ам ол тургузукчу бөлүктүң улуг даргазы кылдыр ажылдап турар. Ам Санкт-Петербургка чеде бээрге, ам ол үргүлчү чалаар кижи театрынга кончуг хүндүткелдиг, кончуг ам шилирээр кижини ажылдап турда, мынчангаш дыка хүндүлээр ол театр. Боду база ында ам кылып тудуп турар, ам черле чурукчу кижи болганда, технолог чурукчу болганда, ол ам канчаар кылырының дугайында. Бирээзи ам Артыш болза Санкт-Петербургта ажылдап артып калган. Тываже эглип келбээн ийин бо оолдар ам. Ам чылдагааны чүзүнде-даа бодаар силер, Кара-оол, чүге чижээлээрге ам бо ам чурукчу дээди эртемдер амыр эвес-ле өөредир дээрге, ол ам чылдар херек, элээн элбек, көвей чылдар херек. Чүге дээрге ол төнчү чок ажыл деп санаар мен. Ам бо кезээде бо уран чүүл талазынче чурукчуларны ам өөредип чорудуп-ла турган болгай бис але, бистиң бо культура талазының сайыттар талазы. Ам ынчалза-даа болза, чүге-ле бээр чурттунче чанмайн барып турар ол, чылдагааны чүзүнде болуп турарыл? Чылдагааннар хөй деп бодаар мен, бирээде ам, чижээлээрге ам Демини театрында ажылдап турар Кежиктир ам, ол дээрге ам бүдүн делегейде алдарлыг театр. Бирээде ам ол театрга ажылдаарга ам база алдар деп бодаар мен, ол кижиге бодунуң бедиин ажылын, чүвезин кылып аар деди. Ийе, кылып аар ам черле ам-даа улуг хоорай-дыр ам, Санкт-Петербург ам культура төвү. Улуг хоорай, орта ажылдап чурттаарга база ам мен бодаарымга, ол кижиниң өзүлдези эки болуп турар ийин. Оон ам черле ам акша-шалың талазы база ам сөөлгү черде эвес болуп турар, эки ам, эки болуп турар хевирлиг мындыг. Анда ам көвей чоннуг чурттап чоруур улуг хоорайлар болган соонда, ында ам үнүп турар, ап турар акша-шалың черле чыырак-ла болур-ла ыйнаан. Чүгээр, ийе, ажырбас, бистен бичии-ле бедик. Ам оон бир чылдагааны, мен бодаарымга, эки гастрольдар, даштыкы чурттар. Ол театр болза мына бо Россияның ам шупту булуңнарынче баар. Барбас-четпес чери чок. Чик бээрге ам Европа, Америка дээш база барбас-четпес чери чок. Ам дыңнаарга-ла үргүлчү бээр чоруур, ам чер көрүп аар чылдагаан-даа база бар деп бодаар мен, чүге дээрге ам кижи ам сонуургак чурукчу кижи ам черле ам, уран чүүл ажылдакчызы кижи ам база бир ындыг стимул дээни, мотивация. Мен ам мынчап бодаар-дыр мен, Кара-оолович. Ылаңгыя кижи чер-чуртунга ынак кижи, чер-чуртун хүндүлеп чоруур, чону дээштиң амыдырап ажылдаар болза, Кол-ла чүүлдү база акша шалың эвес, ынчалза-даа амыдыралдың ам берген арны шак ынчаар уран чүүл талазы-биле өөренип алза, ыйыдып чыгыдыптар болуп турар, өске улуг хоорайларга артып калыр. Ынчалза-даа база ам силер боттарыңар бо Тываның база бир чурукчузу, кол чурукчузу болганыңарда артып калганыңарга мен чоргаарланыр-дыр мен. Чүге дээрге силерниң ажылыңар база эңдерик кылдынып турар, ам-даа кылып турар ажылыңар бар. Ам аңгы чурукчу, бо аңгы кылып алган чурукчу ажылыңардан аңгы, оон өске сонуургалыңар бар бе? Кандыгыл? Ийе, ам номчуттунарынга ынак мен, ам-даа ол-ла архитектурага дыка ынак мен, ынакшылым читпээн, архитектура дугайында үргүлчү сонуургап номчуп тур мен. Археологияны ам-даа сонуургаар мен, ам бо үргүлчү-ле экспедициялар баар-дыр бис, бис ам бо Тыва төп-биле, ол Тыва төптүң болза им-демдээн дилеп турар бис. Үргүлчү болза ам Ортаа Саргол, Чаа-Хөлдүң болза ам суг адаанче кирген ол алды мозага деп турар ол ортулукка барып болза ам бис, Тыва төптүң оолдары, чылдың-на барып дилеп турар бис ол им-демдекти, таңманы болза. Ынчап кээрге оон-даа аңгыда болза ам барыксаанчы черлер эңдерик аан Тывада. Тыва ам, тыва аажаң ораны канчаар-даа аажок кайгамчык оран-дыр бо, ам Кызылды долгандыр шугбаза ам дыка хөй черлер бар дийин, кижиниң барыксанчыг аан. Билбес, чон билбес, ам үш көжээ бар мында, Ажык-Маар, Усть-Шаваның шугбаза ам бурунгу скифтер 7-8 век бистиң эрага чедир болза тургустунган, ынаар баар бис. Үргүлчү ам шии бетинде шугбаза ам Сайдаш Монгуш Бедерстен ам аныяк режиссёр оттуп болза ам саң салыр, ол чер ээлеринге чугаа кылыр, дилээр, ол бодунуң ажылының оруу ажык болзун дээштиң мындыг. Оон ыңай-даа баар черлеривис бар, мында ам куйлар ораны бар, Муң-Куй деп турар. Ондум тайгазы бо кезек черде. Ынаар чедип чораан бис бир, ында куй дээри куй, кылымал куйлар болуп турар. Бо чер болза база бистиң туризм талазы-биле ам ажыдар, ам-даа ажыттынмаан чер-дир ам, белое пятно дээр ам. Ындыг чүүлдер шуут кайы эңдерик бо. Ийе, Кызылды долгандыр безин. Ам бүдүн Тываны алыр болза ам, шуут ам кезип-ле туруксаазы кээр ам. Чоокта чаа бистер ам Эргек-Дыргак тайга чордувус. Ергаки дээр орустаарга, база четтивис, ол ам тывалар, ам Урянхай аймакта чурттап турган, билир сен. Ол Туба-Хемден база көжүп тургаш, чугаалап көшкен. Ында ам тоол домактарда ам ол сөөктери эңдерик, ол чип чораан мал-маганның эъдиниң ам чээреп, баш сөөктерин база ам улуг ыяштарда азып каан деп чугаа бар. Турар. Ийе. Сөөктер база эңдерик дагланы берген деп турар. Оозун бодаарга ам дыка-ла хөй чон бээр ирги Тываже база боттарынче кээп көшкүрүп келген хевирлиг-дир. Мындыг чүүлдер ам ол-ла Казыр-Кизир хемнер, ол-ла тываларның чурттап турган черлерин база барып көрүксээр-дир мен. Ам бо Моолдуң тывалары чурттап турган черлерин база шуптузун кезип көрген. Ам Кыдаттың база барган, дуу Ханас-Хөл, Ханас суур, ол кезек тываларга барып ужурашкан. Ам ол Хут-Хотоннуң тываларын база көрген. Ынчап кээрге бо барыксап турар чер Саатааннар, дыка бо бистиң бо Куңгуртуг чанында база бистиң ол Көпсек-Хөл база шаанда бурунгу Тываның чери турган, билир сен. Ону долгандыр чурттап турган тывалар ам моолчуп турар, шуут дылын уттуп турар, аныяктар шуут уттупкан. Ол чер, кезек черлерни ам көрүксээр, оон ам тофаларны барып көөр ам. Бо таптаашкын үезинде, билир сен, ам Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондар болза, ынаар болза артистерин чедирип, гастрольдап турган болду ийин. Ол дем ол Сойоттар деп турар улустарга. Ында суур, ийи-даа суур бар. Ол бир катап ужурашкан мен, ол даргазынга ужуражырымга, ол кижи болза: «Бистерни уттупкан силер» деп, барай хомудап чугаалап олурар чорду. Ол тываларывыс база бодунуң дылын уттуп турар. Бурятчый берген. Тофаларларже барыксаар-дыр мен база, ында каш чүс кижи артып калган. Ынчап кээрге чер кезиир, улус-биле чугаа кылыр, сонуургаар. Ындыг болза төөгү дээн, төөгүнүң артынчызын, арткан чүвезин, херээн ол болза дилеп тыварынга дыка ынак болуп турар силер. Ийе, ындыг болза ол чүгле чурукчу эвес, ам төөгү эртеми силерге кончуг чоок болуп турар, ындыг хевирлиг шии. Ийе, ам шии салырда кижи ам, шииниң солун чүүлү мындыг аан. Билир сен ам, кайда ораннарга, кайда төөгүлүг оруктарга эрткен үеге кижи аян-чорук кылыр чоп төөгү ам. Сен бодуң болза ам кандыг-даа рольдарны ойнаан сен, иштики, даштыкы маадырларны база эрткен үени ам билир сен ам. Чингис-Хаанны база ойнап чордуң ам, ынчап кээрге бо чүүлдеринде, бо театрның солун чүвези ол болуп турар. Аян-чорук кылыр ам, аян-чорук кылырында Ол үелерни эртерде сен ам билип аар ужурлуг сен, ындыг төөгүнү, канчаар кеттинип чораанын, чүнү. Чижээлээрге, ам Күлтегин деп бир шии-дир. Алексей Кара-оолович болза меңээ мынча дээн аан: «Начын, меңээ хову херек. Сцена кырынга хову. Меңээ шуут төнчү чок хову херек. Меңээ ховудан кылып бер» дээр. Ам канчап тур, сценада үш хана бар-ла. Ол ханаларны бузар сен мен. Ам хову кылып каанын билир мен. Чүге дээрге ам ховуга чүү турар, терге, аът-хөл, ону билир мен, дааш, мээн, үн, чугаа, домактың ылгалы дээштиң аңгы-аңгы кылгылаптар-ла болза чурукчулар. Оон мындыг айтырыг бар. Кол режиссёр кижи-биле чурукчу кижи театрның уран чүүлүнде чаңгыс бурган болур дээр болгай. А ол бо амгы үеде хүндүткелдиг бистиң Алексей Кара-оолович кол режиссёрувус, ам билир-ле бис, өске оранче аъттанып чоруй барган. Ынчалза-даа болза шак ол режиссёрувус чокта, силер чоктап, бодуңну өскүсүреп артып калганыңны ынчаар бодаар-дыр силер бе? Ам, ийе, ам бистиң адавыс чорупканы дөмей, билир-ле болгай сен, ам театрны көдүрүп каан кижи ол. Театр болза кончуг-даа таптаашкынга турган, 70-80 чылдар ынчалдыр болза, театрны сегирип, сегирип, сегирип алгаш, тогун өрү көдүрүп алгаштың болза, катап көдүрүп каан кижи болза Алексей Кара-оолович болуп турар. Алексей Кара-оолович канчаар-даа ажа кылып, ам артып каан кижи. Ол ам мерген угаанныг, ханы угаанныг, бурунгаар көрүштүг, ам черле канчаар-даа мактаарга, сөстер чедишпес болур аан. Чедингир эвес болур ам, хөөрежип, үргүлчү ам чугаалажып олурарга, ам чүнү-даа чугаалап олурар ам, база төөгү сонуургаар, артык номчуттунар кижи, артык солун кижи. Эш-өөрден эңдерик, ам көрүжү шуут бир аңгы. Ам бистиң театрны көдүрүп каан, ам көрүп турарымга, бо аныяк режиссёрларны-даа бир көрүп турарымга, Алексей Кара-ооловичка дөмей-даа боор аан, кылып турар ажылдары-даа, чүге дээрге сиңниккен болуп турар. А вот дөрт ханада сиңе берген ооң чогаал ажылы. Ам Алексей Кара-оолович келгештиң, ажылдай бергенде, мен база ажылдап келген турган мен театрга. Ол «Күзелге-даа» ажылдап, кады ажылдап турган бис. «Күзел» театрны боду тургускан турган болгай. Ам келгештиң дораан-на база театрны хөлбеш кылдыр көдүрбээн болду ийин. База-ла элээн дыка боданган кижи театрга келгеш, черле боданып турган, боданып, кандыг шиилер салырыл, канчаарыл деп, оон эң-не сөөлүнде болза түңнел бодал болза мындыг турган, мынча дээр кижи: тыва чоннуң хей-аъдын көдүрер. Тыва чоннуң хей-аъдын көдүрер дээр болза, төөгүнү коптарар. Эрткен оруувусту көөр, эрткен оруун ам билир ужурлуг бис. Ам ону билип аар ужурлуг тыва ханга чоок маадырларывысты оттурар. Оларның чуртталгазын көргүзер. Ынчап кээрге үшке чагыртып тур бис. Бистиң тыва философия үш улуг маадыр дээш, бир дугаарында болза Сүбедей. Ам Сүбедейни болза салган, кым сен, Сүбедей, ам чамдык дыка хөй улустар болза, кым сен, Сүбедей дээрге, кандыг аймак сен, кандыг чүүл сен деп бодап турар. Ындыг эвес, Алексей Кара-оолович болза мында чүрекке салып тур, ишти-хөңнүңге. Сен чүү кижи сен мында, бажыңда, угааныңда чүнү бодап турар кижи сен деп. Ам улуг моол шериг кээрге, ам тыва бичии аймак артып калган, чон артып калган, ам-даа чурттап чоруур бис. Ам ооң Сүбедейниң ачызында деп база үргүлчү чугаалаар кижи, чүге дээрге ам чорупкаштың болза, моол черни баштап алгаштың болза, боттары дыка-ла дегдирбейн, ам дыка хөй ам аймактар, чүге дээрге билир сен ам, чүге дээрге ам меркиттер суурам чогул ам товуларгай. Ол дээр улуг аймак турган ам, Сүбедейи оларның чогундан, удурлангандан чок болган, ам мерген угаанныг Сүбедейниң ачызында тывалар артып калган. Ам ооң соонда Медээ, Мадей хаан-дыр, ол ам хүнү күрүнениң дугайында болза, бо Кара-ооловичтиң ам кончуг үргүлчү бодап турган бодалдары ол турган сөөлгү чылдарда үш дугаар шиизи ам, эң-не сөөлгү шиизи ам, ортузунда болза Күлтегин бар ындыг, бурунгу тюрк маадырывыс. Ол Күлтегинниң болза улуг бижии бар, Моолда ол бижикти номчуурга, канчаар-даа аажок чагырыкчы улуг баштыңчыларывыска болза ону биле турар ужурлуг болза эки, ол төөгүнү номчуп биле турар ужурлуг. Ийе, Кара-оол, оон мындыг айтырыг бар, Кара-оол. Мен ам билир мен, бистиң бо улуг мөгелеривис-даа бар, улуг, бичии-даа, кандыг мөгелеривис бар. А мөгелерниң бо кедип алган ыдыктыг бөргүнде демдектерни база силер чогааткан болгай силер. Кандыг ат эдилээри болгаштың, чижээлээрге ам чаан аттыг мөге дээштиң, доо арзылаң мөге дээштиң. Шак ол демдектерни кажан чогааткан силер, азы шагда-ла угааныңар, бажыңарга кирип турган бе? Чок, ону бодавайн чораан мен. Ол ам Тыва хүреш федерациязы болза ам Анатолий Партизанович даргалап чораан, ам-даа даргалап турар хүреш федерациязының. Ол Кара-Монгуш Владимир оралакчызы Бо Коңгар-оол бо ышкаш ам билир сен, ам хүреш эрттирикчизи ындыг, кончуг чечен-мерген, солун, оюн-баштак кылдыр эрттирер, ынчалза-даа өөредиглиг кылдыр эрттирер. Ол оюн-баштаада база үлегер домактарны ажыглап тургаштың болза чонну. Оон Владимир Хуурак эш ам, база эжим ол ам тренер. Бо-ла кезек кижилер үргүлчү эдержип турган мен. Оон ам ол хурал-суглаа соонда болза мындыг түңнелге келгештиң болза, мындыг черден чуруп көрээлиңер деп. Ам Коңгар-оол Борисович эжим болза сүмелээн. Сүмелээрге, оон чурааның түңнелинде ам бо чүве төрүттүнүп келген аан. Бо им-демдектер. Эмнек-демдектер дээрге ам билир бис, ол кижиниң чедип алган чедиишкиннери, ат-алдары шак ындыг ыдыктыг бөргүүнде болуп турар. Оон мындыг айтырыг бар, ам бистиң ам дамчыдылгавыс болза ам чоокшулаар, төнер үелиг-ле болгай. Оон мындыг айтырыг салыксап тур мен. Дем маңаа олуруп алгаштың, короче, чугааладыңар. Черле чоннуң хей-аъдын көдүрер дээрге бис ам төөгү таварыштыр, ону база ам бистиң кончуг улуг өгбевис Алексей Кара-оолович кылып каан болгай, кылган, силер база ооң-биле кады ажылдап каан силер. Сүбедей маадырның овур-хевирин диргизип, оон-даа өске маадырларывыстың овур-хевирин диргизип турган, ол дээрге ам театр, дириг чурук, чүү чок дээрге ном-сеткил, төөгү дээштиң кандыг ажыл чок деп бодаар бис. Ам бо амгы үеде, оон эң-не сөөлгү айтырыым мындыг, Кара-оол. Бо амгы үеде база ам чоннуң хей-аъдын көдүрер деп бодаарывыста, кандыг хевирлиг солун болуушкуннар кылып болур уран чүүлге? Кылыр чүүлдер хөй дээйн чогум. Дыка хөй черлерге ам көрүңер даан, бо чыл болза ана 5 чыл, 100 чылдыг Тыва Арат Республиканың тургустунганындан бээр. Мында болза ам-даа эртем талазы-биле алыр болза, ажыттынмаан чүүлдер дыка хөй-дүр ийин. Дыка хөй шуут. А мана ол бичии кагзы бижип каан, болган болуушкунну болза төөгүнүң негелдези ёзугаар бижип каан. А мана кара угаанга бодап олурарга, ам чижээлээрге бир айтырыг-дыр че. Урянхайский край ындыг, урянхайлар чурту деп турган. Ам хенертен болза, 21 чылда болза, ол чыыштың түңнелинде болза, кымның чырык бажында азы каш кижиниң бажында бе, азы кандыг кижиниң мерген угаанга ол бодал турганыл, ол тыва деп сөстен аңгылап эккелгештиң болза, Таңды-Тыва Республика деп. Бо суг чүүл болза, кижи чажыт, кайгамчыктыг солун, ону ам истеп олурар. Истээр болза, кайра солун-дур. Урянхай деп сөстү болза аңгылааш, тыва деп сөстү болза көдүрүп эккелген болуп тур. Ол ам чаартылга бе, азы ол чажыт билиглер бе? Ол сөс болза Тоба күрүнези турган-дыр, ынчап тувалар, табалар, дыка-ла хөй ол бо чүүлдер болза ол чажыт билиглерни билир кижилер борта болза чыылгаштың болза ону көдүрүп каан-даа бе? Бо сөс чүүнүң дугайында утказы кандыгыл дээн чижектиг-дир че, тыва деп сөс кайыын төрүттүнген, тува, тоба деп сөстер ам. Ам-даа билдинмес чүүлдер хөй болуп тур. Ындыг болза, Кара-оолович, бөгүн чедип келгениңер дээш өөрүп четтирдим, амырадым. Бистиң «Че» деп турар каналдың аалчызынга черле чедиишкиннерни күзевис чаан. Ам бөгүн чугаалавайн бардыңар, чеже ажы-төлдүг мен деп чеңгени ыгаттавайн олурдум. Каш ажы-төлүңер бар ийик? Ийи ажы-төлдүг мен, кыстыг, оолдуг мен, ийе. Ийи уйнуктуг мен. Уруум соңгаар чурттап турар ам. Соңгаар дээр, Саян артында. Саян артында. Өске күрүне ышкаш чугаалаар бис черле. Черле ам ынчан мынаа бедик-даа, улуг дагларлыг болгаштың, даглар артынче көже бергеш, аңгы ынчаар адаар бис. Ам оон ыңай ам күзээр бодалывыс болза, бистиң бо «Че» деп турар каналдың өмүнээзинден болза, кадыкшыл, аас-кежикти, кезээде силерниң сагыш-сеткилиңерде бодап чоруур күзел-бодалыңар бүттүнүп, кезээде чон мурнунга чараш делгем кылдыр көстүп чоруурун күзеп артар кижи-дир мен. Черле аарып-аржываңар, силер ам-даа театрга, чүгле бистиң театр эвес, өске-даа ылаңгыя чүгле уран чүүл эвес, өске-даа солун көрүлдеге черле херек апаар силер. Чоннуң мурнундан база силерге мен улуг байырын чедирип тур мен, чүге дээрге чоокта чаа эрткен үелерде төрүттүнген хүнүңер база эрткен, ам-даа кадыыңарны камнап, кезээде ажылга белен турганны база катап күзеп артып калдым, көрем, Кара-оолович. Четтирдим, ындыг-ла болзун. Йөрээл доктаазын. Чаа, чонум, чон аразында кижи. Бис билир бис, чон аразында кижи. Чүге дээрге бистер шупту кижилер бис. Сен база кижи сен. Ынчангаш кезээде шак бо дамчыдылгага чалап алган аалчыларның чүгле боттарының ажыл-агыйы база эвес, хууда амыдырал болгаш оларның сагыш-сеткили, угаан-бодалын черле билип алыксап чораан бис. Ынчангаш бөгүн аалчыны көрүп билип алганыңарга улуу-биле четтирдим, чонум. База катап неделяның баштайгы хүнүнге чедир байырлыг, менди-чаагай.